Kunwi ɣ-d-sulin anda ma tellam, azul, anṣuf yes-wen ɣer isallen s tmaziɣt ara wen-d-nessaweḍ s tiliẓri n Nnahar. Di tazwara, ssawḍen iɣallen n laman n lwilaya n Qsenṭina ad sḥebsen yiwen ugraw ameqqran neɣ yiwen uqerru ameqqran neɣ lbarun n lehyuf, yella yetteddu ad d-yessekcem lehyuf ɣer lwilaya n Qsenṭina s lwilayat n Bunẓul, waran-d azal n 6000 tkerṭucin n lehyuf n ṣṣenf n lbrigabalin d-yettwafɣen si berra tmurt, akked tedrimt d yiwet n tkerrust swayes yesduy leqdic-ines. Harun Buḥezzam yuɣal-d s waya. مساعينا هذه المرة من توقيف أحد بارونات المؤثرات العقلية بولاية قسنطينة، والذي كان بصدد إغراقها بكمية جد معتبرة من المؤثرات العقلية ذات المنشأ الأجنبي. هذه المعلومات استندت كذلك إلى خطة مهنية محكمة توجت بتوقيفه على مشارف الولاية على متن مركبته التي تم اقتياده كذلك على متنها إلى مقر الفرقة، حيث أثمر التفتيش المحكم لها بواسطة كل الإمكانيات المتاحة والموضوعة تحت تصرف الفرقة من ضبط هذه الممنوعات التي كان يخبئها بإحكام في تجويفات معدة لهذا الغرض. كما تم تفتيش مسكنه العائلي ليتم حجز كذلك مبالغ مالية. العملية مكنت من حجز قرابة 5600 أو ما يفوق 5625 كبسولة من المؤثر العقلي ذو المنشأ الأجنبي بريغابالين تركيز 300 ملغرام. Gren-d tiɣri imezdaɣ taddart n Ɛemmara di tɣiwant n Wad Cuɛba, ddayra akked lwilaya n Tbatent. Gren-d tiɣri i yimḍebbren akken ad d-afen tifrat i wuguren yettidiren, akken ad qqimen di taddart-nsen u ad kemmlen leqdic n tfellaḥt deg wakal-nsen. Saɛid Ḥraga yuɣal-d s tewriqt-agi. Ttrebga testan d lmal d iyuzaḍ, wasufeɣ n yifki akked lxeḍrat d lfakya. D leqdicat yemgaraden n tfellaḥt xedmen imezdaɣ n Ɛemmara di tɣiwant n Wadi Cuɛba n ddayra n Tbatent. D leqdicat n tfellaḥt yemgaraden izemren ad ttwakksen i sya ɣer zdat ɣef ssebba n leɣyab n ttawilat ilaqen. Ixdem lɣelm, ixdem lemɛiz, ixdem leflaḥa, ixdem أي حاجة يخدموها. ما عندنا لا طريق، ما عندنا لا الغاز، ما عندنا لا الماء، والدعوة كل في الماء. البلاصة اللي ما فيهاش الماء، اسمها ما فيها والو. D tfellaḥt netta nexs aman. Lewla d aman, aman ur ɣer-neɣ ca, ɣer-neɣ la ligne yusi-d si château d'eau ḥta maca nsuwel ca, gin taqṣebt tameẓẓant di lweqt n kulli ssukan, imir ula ssukan. Ɣer-neɣ lḥemdullah, ɣer-neɣ bina rrifi, ɣer-neɣ lwasayel illan xuṣṣent-aneɣ daya, ɣer-neɣ lbina rrifi, bṣeḥ ibriden ur ɣer-neɣ ca. D uguren n ddeqs n yiseggasen yeqqimen kerfen, xas akken taddart n Ɛemmara teṭṭafar ddayra n Tbatent, u teqreb yakk ɣer wayen suturen imezdaɣ. مياه الشروب راهي من 10 سنين، العين ما لحقتش وما شفناهاش، بالرغم انه كل شو واش كاين، كاين طريق مهترئه، يكون عندك مريض تحصل وين توصلوا، الويدان مقطوعين، كما يقول كل واحد اثنين، الغاز الطبيعي هذا كما يقول غاز المدينه. فعلا ماشي نسيت نصاف مدراد الطلب، المشروع ذا قران، كل شيء، كل شيء نمشي الطلب كمان ذو بريد الغاز لهان تغاوسونا نخلص. Amuddu n wafud i yimezdaɣ yeṭṭfen deg wakal-nsen d ayen ilaqen s lɛeǧlan. Deg wawal yuzzlen ɣef azal n tfellaḥt d-ittuɣalen s isufar n wučči yemgaraden. Tettidir teqcict Qeṭren Nada, yelli-s n temdint n Qsenṭina, di yir liḥala s lehlak tt-yeṭṭfen deg wudem akked uqerru, u teḥwaǧ ad terr aparasyun s lɛeǧlan akken ad tuɣal ɣer tudert-ines. U ɣef waya tger-d tiɣri i yimḍebbren d wid izemren ad tt-ɛiwnen akken ad taweḍ ɣer udawi, mi tawacult-is d igellilen ur zmiren i tedrimt-agi. Harun Buḥezzam yuzen-aɣ-d aya. بدات المعاناة تاعها نهار اللي قالت قاست، نهار اللي زادت بعد. وفقنا بها باللي دارت لها، ولا لها une tumeur، كي عاد في عمرها واحد شوية 14، 15 شهر. من تم وحنا نجريو بها، نجري من طبيب لطبيب. الطبيب اللي نوصل ليه يقولوا لي مليح، عاود لي، دير لي l'IRM، دير لي les scanners. يعني يديروا الإجراءات كامل، ومن بعد يقول لك يا خويا ما نقدروش، الطفلة هذه عندها المرض في الأعصاب هذو تاعها، في العروق هذو اللي هنايا. كان لقينا طبيب هذا طيب صدوق، إن شاء الله هو عاودنا عنده scanner 3D، وقال لي بربي إن شاء الله، بربي إن شاء الله راني متمكن، قال لي نقدر ندير لها العملية جراحية. مراح قطر هذا وعمري 11 سنة. حابة يديروا لي عملية ونرتاح. كي نكبر نولي نخرج طبيبة ونعاونهم الناس كما عاونوني. Lḥemmam n Sidi Ṭrad di tɣiwant n Zeytuna, lwilaya n Ṭṭaref, d yiwet ger lḥemmamat s wazal-is di Lezzayer, u yuɣal d lwelha n yemdanen d-yerzun sya u sya s ṭṭul n useggas, mi d-yettuɣal s lfayda ɣef tezmert-nsen, ladɣa wid yesɛan lehlak n urumatizm. Hicam Gasmi yuɣal-d s tewriqt-agi. Ger tɣaltin n idurar-agi, u ger ttjur n ubelluḍ di tlemmast n tezgi, i yeffer lḥemmam n Sidi Ṭrad di tɣiwant n Zeytuna, lwilaya n Ṭṭaref. D yiwen ger lḥemmamat n ugama s wazal-is di tmurt, d ayen t-yerran d lwelha n yemdanen d imuḍan s teɣzi n useggas. من أجمل المناطق الحموية على مستوى الوطن، إذ أنه قبلة للمصطافين، نظرا للأهمية الاستراتيجية لهذا الحمام بالنسبة للمرضى، لما يتميز من علاج للأمراض، مع أمراض الجلدية، l'arthrose. D amkan wuɣur d-rezzun wid iḥemmlen agama d waman yeḥman, iɛeddan 50 n tseddarin, u deg-s qwan icercuren n waman, d ayen s-yernan ccbaḥa, u yettuɣal-d s lfayda i tezmert n umdan. يجيوه من جميع المناطق، فيه فوائد، يداوي الجلد، يداوي الروماتيزم، وعلى العام فيه الناس لهنا. وشحال كاين بعض الناس داواه من الحمام هذايا. السلطات المحلية يخدموا complexe، فهمت؟ لازم له بلايصة complexe. كاين ناس تجينا هنا مساكن وتحير وين تروح. أحسن الحمامات على مستوى الوطن، فهمت ولا لا؟ يداوي الأمراض الجلدية والأمراض، فهمت ولا لا، العصبية، فهمت ولا لا، تاع الأعصاب. وحمام، فهمت ولا لا، يعني فيه كل الأشياء، وإنما ناقص من جانب، فهمت ولا لا، الخدمات، ما فيش complexe. Ḥemmam Sidi Ṭrad n ugama yettraǧu imzura-ines akken ad d-ilin deg-s ttawilat ilaqen n tmerrit ara d-ixelqen anwiwel n tdamsa d imukan n leqdic. Taggara n yisallen s tmaziɣt, ar timlilit. النهار منصتكم الإشهارية. اختر منصتك لإعلان إشهارك. أول موقع إخباري في الجزائر. تويتر، انستغرام، فيسبوك، يوتيوب. للمزيد من المعلومات يرجى التواصل معنا. النهار منصتكم الإشهارية. اختر منصتك لإعلان إشهارك. أول موقع إخباري في الجزائر. تويتر، انستغرام، فيسبوك، يوتيوب. للمزيد من المعلومات يرجى التواصل معنا.